Come si chiama il film? La pazza joy La pazza joy C'è scritto tipo... Ah comunque ho scoperto che quasi tutte le cose che stiamo aprendo in questi giorni sono tutte prodotte a line up Grazie Arigato Ti piace? Suki de su... Suki de suca Ti piace Polignano? Polignano wa suki de suca Hai? Hai? No? Yeah Benvenuto Io coso? Bella? Chi rei? Bello? Cacoi Luca Cupiello lo fai tu? No lo fai tu E io faccio il concerto No io non faccio nessuno Tomasino? No Ninuccia Ma Ninuccia però mi piacerebbe La fede Nicola Anche Nicola Pasqualino Fratello di Luca Raffaele il portiere Vittorio Elia Il dottore Carmela Elia Elia Mia madre Elia Vittorio Elia Io sono Vittorio Elia Pigliato caffè Luca Rie Luca Rie Scetete Songe e nove Ah songe e nove Già si sono fatte le nove La sera sei privo di andare a letto Che subito si fanno le nove del giorno appresso Concefra Fa freddo fuori Hai voglia Si gela Io me ne sono accorto stanotte Non potevo pigliare calimma Due maglie di lana Sciarpe e scialle I pedalini e lana Te ricordo con c'è I pedalini e lana Che compraste tu Che dici Sto di lana pura Ha già avuto un'occasione Te ricordo con c'è Con c'è Te ricordi Con c'è Te ne sei andata Sto cacca Luca Rie Sto cacca E risponde Dai segni di vita Parla Parla Ti sento I pedalini Che compraste tu Che dici Sto di lana Di lana pura Con c'è Quella non è lana T'hanno imbrugliato Tengo i piedi gelati E poi La lana pura Quando si lava Si restringe Questi più si lavano E più si allargano S'allungano Su Ha diventato Doie bandiere O caffè Con c'è Sta sopra il comodino Ah già Con c'è Fa freddo fuori Si Luca Rie Fa freddo Fa freddo E basta Eh Questo Natale Si è presentato Come comando E dico Tutti i sentimenti Si è presentato Che bella schifezza Che hai fatto Con c'è Facciamo passare la musica Vediamo Che pezzo Sempre una sorpresa Si lucari fa freddo assai Fa freddo Ma chi si suor Con c'è Con c'è Ma che ti avesse Ma che ti avesse dato La mazzata Un gap A zuppelat E questa è la sola cosa che pensa A zuppelat A cena Inagulazione O pranzo Alzati Alzati A zuppelat Te la vai a prendere in cucina Perché non ti è servito Se non me la portate dentro a letto Non mi so No Tutti i sozosi A zuppelat A zuppelat Alzati Bella e mamma Ti lavi tanto bella E mamma E andando ti preparano Un bello zuppone Oh zuppone So va a prendere in cucina Che l'hai preso Per una serva A tua madre Tua madre Non serve Pasqualino Si alzato Si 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 alzato Vabbè La dici tutta La dico io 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 E' La dico io Grazie a tutti.